Sengazikhethela ukuhamba noJesu. Haleluya. Uthi umhlabeleli ndizikhethele mina ukuhamba noJesu. Ebazalwane awukhethelwa uyazikhethela wena self ukuhamba nabani noJesu. Uthi uJesu othandayo ukungilandela makathabathe ijokhwe yakhe alandele. Haleluya bazalwane. Bathanda abantu ukubhidanisa iscripture ngenxa yoba beva uJesu kuthiwa wabethelela umnqamlezo because bazalwana bazilesi isibhalo athi umnqamlezo wakhe uJesu kanti hayi owakho mzalwane mandibulise ke kotata ngiyathanda ukuqala kakubi kodwa ndifuna ukuphetha kahle haleluya abazalwane ndibulisa otata Ngibulise omama, ngibulise abasha, ngibulise iSunday school. Haleluya abazalwane. Siyabonga ngibulise ke notata umonakale osiphathele le nkonzo. Haleluya abazalwane. Igama lami ke ndinguhlanganani wakwaNkelekethe ikhaya lingapha eMamfre Luyengweni ya kulaa mhlaba wakwaBhaca. Hayi ke nami bazalwane bendinqume uba ndiyeza last week ngabona uba bendizawufika kugcwele kodwa ke uThixo athandanga uthanda uba ndize ngolu suku uphole kamnandi. Haleluya bazalwane. Ngoba intando kaThixo angeke uyimele ngaphambili. Haleluya bazalwane. Ngiyambonga uThixo impilo yami wayitshintsha abazalwane. Ndingelutho emhlabeni. Haleluya. Kodwa wa-eda ivalue. Ngoba bazalwane umuntu uma engakholwa akana value. Haleluya. Haleluya. Akana yabona uma ukholwa i-price othengwe ngayo kuthiwa ingaphezulu nakwi-pearl. I-pearl abazalwane litshe elinqatshisiweyo eli-expensive xa uyolithengisa lingaphezulu nakwigolide nesiliva. Haleluya. Bazalwane ndithi nam mandize ndizonibona. Kungekho nto enhliziyweni yami kukuhle. Haleluya bazalwane. Ngiyanibulisa ke egameni likaKristu Jesu. Nam andizukwanda. Haleluya bazalwane. Ngiyathanda ukuhlala straight kule nto endiyibizelweyo uba khawuzobulisa. Haleluya. Ngiyanithanda ke bazalwane. Ndiyavuya nokunibona ndibone sibaninzi apha ndiyeva umntaka amashiya ethi sibambalwa sigcwele. Haleluya bazalwane. Because i-presence kaThixo bazalwane iyayigcwalisa indlu. Haleluya bazalwane. Kulowo nalowo makazifunele nje ubukhona bukaThixo. Haleluya bazalwane. So ke bazalwane nami ke ndiyavuya ukunibona. Sawumane sibonana njalo. Haleluya bazalwane. uThixo xa wavula amathuba. Haleluya. Ndimane ndizovela ndinibone. Haleluya bazalwane. So masimkhonzeni uThixo sekusemaduze nje ukuthi abuye. Lowo nalowo makalungise impilo yakhe. Kuba kusekhona into ekubambayo. Hey bazalwane, akho nto engukhiya nje ngokuzihlambulula. Haleluya bazalwane. Ke ndibabone abazalwane bayabooster ngesuti zabo ezinhle ubone uba ewu uMpongose lo womthanda shiya. Athi uMpongose bafana namathuna. Amathuna indlela amahle ngayo. Worse in our days shiya. Abantu i-tombstone abazithenga very expensive. Haleluya bazalwane. Nabazalwane sendabajonga xa beze enkonzweni indlela abazilungisa ngayo. Ndithi ukuba bebesazi ukuthi ukuba bangazilungisa ilingaphakathi labo, ayi ngabe bahle abazalwane. Kodwa abazalwane abazihlambululi. Ayi yasinda le nkonzo yokuhlambulula. Dlula amadoda emepulpit befundisa. Indoda ingxole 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 baye bathandaze balila inyembezi kodwa yazi isono sakhe lo muntu. Kuthiwa lo osivumayo isono sakhe asishiye. Uthembekile. Hey, Abantu abafuna uzishiya izono zabo, bazenza ngathi basulwa. Bazalwane, igift yokushumayela incedi, igift yokuthandaza ungcono ungene kwizilimi ayincedi. Kodwa bazalwane, abantu abayongena ezulwini ngabantu abadele konke bazalwane, bancama impilo yabo, bancama izono bazalwane. Haleluya! Hey, kuyancanywa bazalwane. Kuthiwa isango linjani? Awungeni noba ubani bazalwane. That's why kunenkitha apha emhlabeni, kodwa abantu bayehluleka inkolo ngoba injani? Ishiyisa izinto ezithandwa inyama, ithi down, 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 down. So ke ngoku abantu ezicaweni, that's why kuneecawe ezingaka, abantu abafuni ukushiya. Bayangcola abantu, bathi bayakholwa, bayasinda, banee-platform ezibig kuma-social media, kodwa kuthi uma uyiva le nto ayikho mali link ukuba lo mntu lo usebungcweleni, because ubungcwele bazalwane it's very expensive, ngoba kufuneka umuntu azidele. Haleluya bazalwane. So ndinishiya nala mazwi athi uJehova uthi ndingcwele, nani baningcwele. Phinde ke bazalwane ndinishiye nala mazwi, andizuwavula nje, sendiyasuka manje. Uthi andihlali ezakhiweni ezakhiwe ngesandla. Kune-building ezinhle wena shiya mfowethu eLimpopo. Ndithi uma ndizijonga ndithi eyi, akhile la madoda, ziyareyithwa phaa ezaa building zisekwi-rural area, ndithethi mna kwi-urban, rural. Ekhile la madoda aseLimpopo. Eyi, ndithi ukuba bebesazi azakhele inqaba, njengoba uke wathetha mfowethu ethi eyi, uyababiza uNowa uthi sakhe, abantu abafuni. Xa uzithathele uJesu uzakhele inqaba yokucatsha. Haleluya bazalwane. So masibhildeni ingubo, kuthiwa kuthungwa ingubo bazalwane engadabuki, engafani nalamavukuvuku esiwanxibile. Hayi, ingubo ecolekile. Athi umhlabeleli, ngizoyembatha sangiqedile ibanga lami. Enkosi.